Lan o'r setyn yn awr, aros neis y tal, so ni moyn y trad, bod i hyd y sgwyddau fel arfer. Sgwyddau nôl, ni'n aros neis y tal. Bwtwm bola, tynnu fe reit mewn, so bod ni'n gweithio y cyhyrau yn y stymog a chwbl. Ni'n mynd i anadlu neis y ddwfwn mewn trwy'r trwyn a mas trwy'r ceg, a ni'n mynd i ddechrau gyda symud y coesau. So ni jyst yn cerdded, mynd am wacfach. Ni chi dod â'r breichau mewn i fe chwbl. So jyst symud y breichau yna, tymau bach. Neu siŵr bod hi'n anadlu neis, aros neis y tal a sgwyddau yn ôl. A barod yr sgwyddau, ni'n mynd i ddechrau rolio nhw am siag nôl de. So cylchodd neis dy'r sgwyddau yna, reit nôl, anadlu neis, ac un fach to, a ni'n mynd i fynd â'r sgwyddau yna mlaen. So cylchau neis am o'r dy'r sgwyddau a mlaen â nhw. So ni'n jyst yn twymo'r corff lan ar hyn o bryd, cofiwch. Unwaith fach to dy'r sgwyddau yna a mlacio nhw. Cadw'r trad neu symud, cofiwch. Nawr dy'r pen, ni'n mynd i gefyn â fe draw i'r llaw dde, nôl i'r canol, i'r chwith. Nôl i'r canol, edrych lan am yr awyr, lawr i'r canol, a edrych lawr ar y trad. Nôl lan ag unwaith fach to, draw i'r ochr dde, nôl i'r canol, i'r chwith, i'r canol, edrych lan, lawr i'r canol, a lawr am y trad fach na unwaith to. A nôl lan yn ni. Barod, da ni'n mynd i fynd ag e mewn i toe taps. Nawr, chi gyd yn gwybod beth yw'r toe taps, ni'n neud nhw bob tro. Cofiwch yr anadlu. Cofiwch gweithio fel i chi gallu, so os eisiau arafu fe lawr, arafwch e lawr. A barod, ni'n mynd i fynd â'r trad mas i'r ochr. A cofiwch tos, os eisiau arafu fe lawr, arafwch e lawr, neu os chi gallu, beth am dod â'r breichau mewn i fe a chwbl. Dim ond twymo lan i ni, so ni moyn i gormod, ni moyn bod digon o egni dych chi, yn barod i wneud yr ymarferion arall. So ni dal i aros nes y tal, anadlu mewn trwy'r trwyn, a mas trwy'r ceg. Gobeithio bod chi gyd yn wneud hyn da fi nawr. Fe'n edrych reit ffwl yn wneud e fe'n yn unan. Barod, ni'n mynd â fe nôl i'r cerdded. A ni'n mynd i fynd â'r coesau mas i'r ochrau. Dod yn nhw nôl mewn i'r canol. Mas yn nhw'r ochr to. Nôl yn nhw'r canol. Unwaith to, nôl ag mas i'r ochrau. A nôl â ni i'r canol. Ni'n mynd i arafu'r coesau yn y lawr. A dod yn nhw i stop. Neu siŵr bod y coesau yna bod i lled y sgwyddau. Rolio'r sgwyddau nôl, ni'n neis y tal, cofiwch am y bwtwm bola, tynnu mewn. A ni'n mynd i ddod â'r breichau mas tu blan chi, gen, lawr y ge, a dyn ni'n mynd i ymestyn mas faint chi gallu. Newch siŵr bod chi ddim yn dal anal. Chi'n anadlu mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg. Nawr ara bach, da ni'n mynd i ddechrau codi'r breichau yn y lan. Mor uchel ewn os da beth sydd yn gyffyrddus i chi, cofiwch. A da ni'n mynd i ymestyn y corff yna mas a dod â nhw nôl lawr. A nôl lawr â nhw draw i'r ochr. Barod, sgwyddau yn ôl to. A da ni'n mynd i fynd lawr yn syth i'r chwith. Nôl lan i'r canol. Lawr i'r dde. Mi'n mynd i troi'r ochr i chi cael gweld beth ni'n neud yn iawn, okay? Unwaith to, ni'n mynd lawr i'r chwith, symo'n pwyso mlaen, symo'n pwyso nôl, straight lawr i'r chwith, nôl lan i'r canol, a lawr i'r dde, a nôl lan. Barod, aros neis y tal efo, breichau mas i'r ffrant to, a cofiwch trial cadw'r hips na am siag mlaen, a dyn ni'n mynd i fynd draw i'r ochr dde, nôl i'r canol,
draw i'r ochr chwith. A nôl i'r canol. Ni'n mynd i wneud na unwaith to, neis ag ara, draw i'r dde, nôl i'r canol, a un tro bach arall i'r chwith. A nôl i'r canol. Breichau lawr, barod, ni'n mynd i symud y coesau yn y to, a ni'n mynd i fynd am wac fach. A ni'n mynd i ddod â'r breichau mewn i ge. So symud y breichau chwbl. A da ni jyst yn cerdded. A symud y breichau. Nadlu neis y ddofn. Mae hyn yn od, chwad yn neud e fel un. Fy'r ben yn unan, mae Harry'n fideo fi. Trial nila fi werthyn. Barod de. Da ni'n mynd i arafu lawr tyme bach to. A tro hyn, ni'n mynd i symud yr heels yma. Codi'r heels un ar y tro. A wrth bod ni'n neud na, ni'n mynd i ddod ar fraich gros tu blan. A wedi ni defnyddio'r fraich arall i ni ymestyn mas ar ysgwydd bach na. A gadael fynd, rhywun peth ar ochr arall, dod oddi draw, a defnyddio'r fraich arall i ymestyn mas yr ysgwydd. A gadael i fynd. Barod, ni'n mynd i trial codi'r fraich na lan dros yr ysgwydd, defnyddio'r fraich arall, i ni jyst ymestyn mas tu ôl y fraich na tyme bach. Cadw'r heels na i symud, a gadael i fynd. Yr un peth ar ochr arall, drosto â hi. A jyst mynd iddi i le sy'n cyffyrddus i chi, cofiwch. A gadael i fynd. Barod, ni'n mynd i symud y coesau yn y to, dyn ni'n mynd i fynd mewn i heel digs tro hyn. So mae'r heels na yn mynd mewn i'r llawr da fi. Nawr os yw'n yn ddigon, cadwch y breichau yna ar y hips. Os ydych chi'n gallu, beth am dod ar breichau mewn, a ni'n mynd i fynd mewn i chest press. So ni'n pwysio mas y breichau a tynnu nhw reit nôl. So mae'r coesau a'r breichau yn mynd tro hyn dyn ni, a dod ar sgwyddau yna reit nôl. Doi bach arall, a nôl â ni i'r cerdded. Barod, ni'n mynd i arafu'r coesau yma lawr, ni'n cael ymestyn mas y cyhyrau yn y coesau. So, dwylo ar y hips, mae'n mynd i helpu dy'r balans. A wedyn ni'n mynd i cymeryd un cam fach mlaen, a wedyn ni iste nôl mewn i'r stretch fach hyn. So, ni'n stretcho tu ôl y cwrs straight yma. A gadael i fynd, cymeryd cwbl y camau. A wedyn ni un cam fach mlaen, iste nôl to. Yn adlu mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg. Gadael i fynd, cymerwch cwpl o gamau. Fi'n mynd i troi'r ochr nawr i chi weld beth yn neud. So tro hyn, neu siw bach lle tu ôl chi, ni'n mynd i camu nôl, cadw'r cos ôl na yn syth, a pwyso mlaen i ni cael stretcho mas am cyrra sydd yn y caff. So mae'r hips mlaen, sgwyddau nôl, i fynd, cymerwch cwbl gamau. Rhywun peth ar ochr arall, cofiwch, camu nôl, a pwyso mlaen. Wneud siŵr bod y heel na ar y llawr yn neis, bod chi'n teimlo ni'n ymestyn mas y cyrra yna. A gadael i fynd. Reit, nôl yn i'r cerdded tote, a dwylo ar yr hips, a ni'n mynd i ddod ar pengliniau yn y lan, tyme bach mwy uchel. So dibynnu ystod beth sydd yn cyffyrddus i chi, cofiwch. Falle, bydd eisiau chi ddala sound i rhywbeth, so os oes cwpwrth ych chi, neu cefen y soffa, dalwch sound, jyst i helpu dy'r balans. A un bach to, a nôl i'r cerdded, a dyn ni'n mynd i arafu'r coesau unwaith to, i ni cael ymestyn mas y cyhyrau ar top y coesau tro hyn. Reit, tro hyn mae eisiau chi ddala sound i rhywbeth. So fel o'n i'n gweud, cefen y soffa, neu cwpwrth, neu unrhyw beth sydd ydych chi, dalwch chi'n sound, oce? A dyn ni'n codi'r coes lan, chi'n gwybod, mae eisiau chi fod neis y tal, yn adlu neis y ddwfn, bwtwm bola wedi tynnu mewn, a gadael fynd. Cofiwch troi'r bigwr, rownd y ge, a nôl y ffordd arall.
Barod? Reit, yr un peth i'r gos arall, so newch siŵr bod chi'n dal yn sowndio rhywbeth to. A wrth gwrs, ni'n dod ar gos lan. A to yn nadlu neis y ddwfwn, meddyliwch amdano fel chi'n aros. So'r sgwyddau nôl, neis y tal, nadlu ddwfwn, a gadael I fynd. Cofiwch troi'r bigwr yn y rownd, a nôl ag y ffordd arall. Reit, dewch ni cael y coesau neu symud to. So ni nôl yn cerdded, mynd ar coesau mas lled y sgwyddau, nôl yn nhw'r canol, mas yn nhw to, nôl i'r canol, mas yn nhw, a nôl i'r canol. Barod, fi'n mynd I ddechrau drwy'r breichau mewn o fe, ni'n mynd I ddechrau bwrw mas gyda'r breichau. So nadlu'n ddwfwn mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. So cofiwch chi, arafu lawr os eisiau, gweithwch fel chi'n gallu, neu ni'n mynd I fynd tymau bach yn gyflymach. A ni'n mynd ar breichau lan, draw i'r dde, nôl yn nhw i'r chwith, a lawr yn nhw i'r llawr. A nôl yn nhw i'r canol. Barod, dewch I ni shifto lan geirfach, coesau'n symud bach mwy cyflym, breichau bach mwy cyflym, yn nadlu neis y ddwfwn, a ni'n mynd ar breichau lan yn uchel, lawr yn nhw i'r llawr, draw yn nhw i'r dde, draw yn nhw i'r chwith, a nôl yn i'r canol. Nawr y 10 eiliad sydd dyn ni, cadwch y coesau yna I fynd, cadwch y breichau yna I fynd, yn nadlu neis, 5, 4, 3, bron bod na, 2, 1 a hanner, got you, 1 ac arafwch lawr. Arafwch lawr, dod ar breichau lawr, nadlu neis mwyn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. Reit, cofiwch mynd I moyn rhywbeth bach hefyd, newch siŵr bod dŵr dych chi. So ni wedi twymo'r corff lan, fab. Reit, so na beth sydd yn digwydd nawr, ni wedi twymo'r corff lan yn barod. So fi'n mynd I trial wneud ymarferion, yr un peth a'ch chi'n wneud yn cylchredeg dyn ni yn y circuits amser chi'n dod mewn i'r neuadd, okay? So mae 6 ymarfer yn mynd I fod dy fi, 6 gwahanol. Ni'n mynd I wneud munud ar pob un, a wedyn ni ar ôl gorffen y 6, falle gallwch chi ail chwarae'r fideo, so gallwch chi wneud 12 ymarfer wedyn ni, so 12 munud. So ni'n mynd I wneud munud ar pob un, a wedyn ni gwedwch cwpl o eiliadau I ni cael bach o ddŵr, yn nadlu neis, cyn bod ni'n symud mlaen i'r un nesaf. Nawr, yr ymarferion sydd dyn ni heddi, mae eisiau chi cael bach o bwysau, tins o beans neu rhywbeth, ond dau mlaen I hwnna wedyn ni. So ydych chi moyn rhoi pause fach, mynd I moyn tins o beans neu tins o swp, a dod nôl, nawr yw'r amser I wneud e. Reit, so yr ymarfer cyntaf yw squats. Chi'n gwybod fel fi'n lygo squats ni. So, trad, lledr agor, ni'n mynd lawr, is to ble sy'n gyffyrddus I chi, cofiwch, a wedyn ni, dyn ni'n gwthio'r pwysau nôl lan trwy'r heels na. So, o'r squats, fan hyn mae'r tins o beans yn dod. So fi arno Tesco baked beans in tomato sauce. Mae beans arall I gael yr farchnad, sdim rhaid taw beans. Fel wedes I swp, neu os dos pwysau, dumbbells da chi adre, defnyddiwch rhain ni. So beth ni'n mynd I wneud, penelin mewn, a trad yn symud wrth gwrs, a wneud y bicep curls gyda bach o bwysau. Ar ôl y bicep curls, da ni'n mynd I symud mlaen, dwylo ar yr hips a mynd ag mewn I high knees. So dod ar pengliniau yn y lan, I son ble sy'n gyffyrddus I chi. A gwedwch chi os ydych chi gallu, dewch ar breichau mewn, so mae twist fach I top y corff. A ar ôl yr high knees, ni'n mynd nôl at y beans, a ni'n mynd I upright row. So mae'r trad yn symud to, cofiwch. Mae'r dwylo dod lan yn agos i'r corff, a penelin lan yn uchel. So dyn ni'n gweithio'r cyhyrau yn y cefen ac yn yr ysgwyddau.
Da iawn. Ar ôl yr upright row, da ni fy mynd i fy mewn i half jacks. Nawr, os yw'r half jacks yn ormod dy'r breichau a'r coesau, rhowch y breichau ar y hips. Just newch y coesau. A wedyn ni orffen bant, bydd eisiau chi ddal yn sownd i'r wal, neu cefn y soffa neu rhywbeth, da ni'n mynd mewn i calf raises. So codi lan i blaenau'r trad. OK, pawb yn hapus dyna? Wel, na beth ni'n mynd i drial wneud, OK? So ni'n mynd i cael bach o fiwsig, munud ar pob un, a wedyn ni bydd fideo arall i oeri'r corff lawr. Reit, pob lwc, sticwch dy fi. Ni'n mynd i cael bach o fiwsig gynta. Dewch i weld beth sydd ni heddi. Cofiwch cael dŵr da chi, bydd eisiau digon o dŵr. O, mae hwnna wedi gweithio, dewch mlaen. Reit, mae bach o fiwsig da ni. So barod, ni'n dechrau bant gyda'r squat, so munud cyfan cofiwch, reit? 3, 2, 1, a lawr yn ni. Nawr mae coesau, lled yr agor. Ni'n mynd lawr i stoblu sydd yn gyffyrddus i chi. Dyn ni gwthio'r pwysau yn y lan trwy'r heels. A dyn ni'n anadlu neis mewn trwy'r troen a mas trwy'r ceg. A chi'n mynd fel ych chi gallu. A fel wedys i, lawr i stoblu sydd yn gyffyrddus i chi, cofiwch. Cadw mlaen a anadlu neis. Dwi'n mynd i troi'r ochr, chi cael gweld yn iawn beth ydyn ni'n gwneud. So dwi'n gwneud drift straight mlaen. Fel sy'n ni'n mynd i eistedd lawr. A gwthio'r pwysau yna lan trwy'r heels. Amser dyn ni'n gwneud cwbl bach to. Nawr siŵr bod chi'n anadlu neis. Un fach arall i fi. A da iawn. Good start, sy'n ni'n meddwl. Cadw'r trad neu symud te. Gewch chi mwy bach o ddŵr os oes eisiau. Barod, mae eisiau'r tins yn un awr, tins beans dy fi. Cadw'r coesau neu symud, cofiwch. Sy'n symud y trad. Penelu mewn. Barod. 3, 2, 1. A bant â ni gyda'r bicep curls. Nawr, ni'n ymlacio'r sgwyddau yna. Neu siŵr bod y sgwyddau yna lawr yn neis. Cadw'r trad neu symud. Neu siŵr bod y gwad yna yn cwmpo rownd y corff na gyd. Ni'n anadlu mewn trwy'r troen. A mas trwy'r ceg. Chi'n edrych yn ffab o fan hyn, ydych? Da iawn chi. So cadwch eich fynd te. Amser dyn ni'n gwneud, cwbl bach to. Os oes eisiau rafu fe lawr, rafwch e lawr, cofiwch. O bwysig, cadw'r trad neu symud. Cwnelyn mewn. A dyn ni'n gweithio y top o'r breichau yna, y biceps. Nadlu neis. A 3, 2, 1 bach arall. A lawr ar beans. Cadw'r trad neu symud. Nadlu neis y ddwfwn. Barod. So, da ni'n mynd mewn i codi'r pengliniau yn y lan. So, fel wedes i, dwylo ar yr hips. A 3, 2, 1. A dod ar pengliniau yn y lan. So, cofiwch codi nhw i stoblu sy'n gyffyrddus i chi. So, na i gyd, mae'n yn ffain. So, chi'n dod yn nhw'n bach mwy uchel. Gret. So, beth ych chi'n teimlo'n gyffyrddus a? Os dwi'n eisiau dal sownd i cefn y soffa, mae'n yn iawn. Os ydych chi'n teimlo digon hyderus, dewch ar dwylo mewn i fe. So, dyn ni'n rhoi trofach i'r corff. Fel wedes i, dwi'n yn ormod. Dwylo ar yr hips, dod ar pengliniau yn y lan. Eto, stoplu sy'n gyffyrddus i chi, cofiwch. A nadlu neis. So ni mewn trwy troen, mas trwy ceg. A cofiwch, so beth ych chi'n gyffyrddus gyda?
Jiw, mae'r munud i ni weld yn hir. 3, 2, 1. A dyna ni, cadw'r coesau neu symud. Cofiwch, fi'n mynd i cael bach o dŵr. Os eisiau dŵr yno chi? Gret. Right, mae eisiau'r beans yno ni to. A ni mewn i upright row. Cofiwch, trad yn symud. So, ni'n cael y breichen yn agos i'r corff. Barod, bant yn te. Ni'n dod o'r peneli'n lan yn uchel. Cadw'r dwylo yna yn agos i'r corff. Anadlu neis, cofiwch. So, neu siŵr bod ni ddim yn dala anal o gwbl. Cadw'r dwylo yna agos i'r corff. Peneli'n lan yn uchel. Cadw'r trad i symud. Chi'n edrych yn ffantastig o fan hyn. Cadwch ei fynd. Ni'n gweithio'r gyhyren yn galed. Lovely. Amser dyn ni'n neud, cwbl bach to. Dach chi'n gadw fe fynd. Cymeli'n yn dod lan. So beth sy'n gyffyrddus i chi, cofiwch? Os ydych chi dod yn o lan yn uchel, lovely. So dim ond fan hyn, mae yna'n ffain, dych chi'n gweithio neis. Un fach arall i fe. A to, lawr ar beans. Cadw trad neu symud. Anadlu neis, mewn trwy'r trwy. Mas trwy'r cic. Barod, ni'n mynd straight mewn i'r half jacks. 3, 2, 1 a bant â ni. Nawr te, cofiwch, os dwi'n ormod gyda'r breichau, rhowch y breichau ar yr hips, y dwylo ar y hips, dim ond y coesau. Os dwi'n eisiau rafu fe lawr, y rafwch e lawr, os beth ych chi'n gyffyrddus gyda. Eto, os ych chi'n hapus y breichau a'r coesau'n mynd. Gret. Anadlu neis, cofiwch. Da iawn. Fi'n gweld chi'n gweithio'n galed. Amser i wneud 3, 2, 1. Cadw'r coesau neu symud. Dyn ni un ymarfer fach arall i wneud. Anadlu ddwfwn. Mewn trwy'r trwy. Mas trwy'r cig. Nawr te, falle bydd eisiau dala'n sound i cefn y soffa, neu cwpwrth neu rhywbeth. Ni'n mynd i fy mewn i calf raises. 3, 2, 1, a lan yn ni. A nôl lawr. Nawr te, sgwyddau nôl, ni'n neis y tal. Bwtwm bola wedi tynnu mewn. So ni'n gweithio'r gyhyrau yn y stymog. Anadlu neis. Cadwch ei fynd. Da iawn, os ydych chi'n cyrraedd y top, triwch dala'r eiliad, wedyn nôl lawr ar trad. Lan yn i to, a nôl lawr. Lan yn i blin yr trad, a nôl lawr. Da iawn. Fel wedys i, os eisiau dala sound i'r wal, neu cefn y soffa, jyst i helpu dy balans, mae'n ffain. Cofiwch dal neu siŵr bod y sgwyddau yn ôl, bod y bwtwm bola wedi tynnu mewn, gweithio y gyhyrau yna i gyd. 5, 4, 3, 2, ac 1. Cewch y cydrad neu symud. Newch siŵr bod bach o ddŵr dych chi. Barod i oeri'r corff na lawr a i ymestyn y gyhyrau. Gwaith ffantastig dych chi yn wneud yr ymarferion yna. Da iawn chi. Red. So, cadw'r coesau neu symud, chi'n gwybod ni. Sgwyddau nôl, ni'n aros neis y tal. Ni'n anadlu mewn trwy'r trwyn. A mas trwy'r ceg.
Beth ni moyn i nawr yw oeri'r corff lawr, dod ar galon nôl lawr yn arabach ac yn saff. Allwn ni fynd ar coesau mas i'r ochr, mynd ar breichiau mas i'r ochr. Nes ag araf, ni jyst y moyn arafu'r cwbl lot lawr nawr. Allwn ni newid, allwn ni fynd ar coesau ymlaen tu blaen i toe taps. A jyst dod ar dwylo lan tymed bach hefyd. Yn adlu neis y ddofn. A dyn ni'n mynd efo nôl i wacfach. A wrth bod y coesau yn symud, dyn ni'n mynd i ddechrau rolio'r sgwydden yn ôl. Yn adlu neis y ddofn. Mynd ar sgwyddennau reit rownd. Newch siŵr bod chi wedi cael digon o ddŵr, cofiwch. Unwaith to. A barod, ni'n mynd i fynd ar sgwyddennau mlaen trwy hyn. So cadw'r coesau symud trwy'r amser. Ni jyst yn arafu'r cwbl lot lawr. Unwaith fach tod yr sgwyddau. Ac ymlacio'r sgwyddennau. Cadw'r coesau symud. A dyn ni'n mynd i fynd ar pen draw i'r dden, ond ni'n mynd i ddala rein bach yn hyrach nawr amser ni'n oeri'r corff lawr. Dal i anadlu neis, dim dala anal. Nôl ag i'r canol, draw i'r chwith. Cadw'r coesau neis symud yn ara bach. Nôl i'r canol. Dyn ni'n mynd i fynd ar pen lan, edrych lan am yr awyr. Nôl ag i'r canol, a lawr ag ac edrych ar y llawr. A nôl lan. Ni'n mynd i cadw'r coesau neis symud, ond ni'n mynd ag mewn i heel raises. So codi un ar y tro, neis ag araf to. A dyn ni'n mynd i cwmpo y glist lawr am yr ysgwydd. Cadw i pwmpo'r heels na. Nôl lan ag i'r canol, a lawr yr ochr arall. A nôl lan ag i'r canol. Dyn ni'n mynd i siglo'r coesau mas tymed bach, siglo'r breichiau mas tymed bach. Coesau. Neis y llydan, fedrwch lled yr ysgwyddau, rolio'r sgwyddau yn ôl, bod ni'n neis y tal. Dal i cadw'r bwtwm bola yna wedi tynnu mewn. A beth da ni'n mynd i wneud i dod ar breichiau yna mas i'r canol. A'r gen, lawr ag tymed bach, a da ni'n mynd i ymestyn mor bell a ni gallu dy'r dwylo yna. Really ymestyn mas, yn nadlu neis. Ni'n mynd i ddod ar pen o lan i'r canol. Nawn ara bach, codi'r breichiau lan, nawr cofiwch stop ble sydd yn gyffyrddus i chi. A dyn ni'n mynd i ymestyn y corff mas i ni cael bod mor dal a gallwn ni fod. Nawr ni'n mynd i gadael y bysedd yn rhydd, dod ar breichiau lawr i lefel yr ysgwyddau. Wneud siŵr bod y dwylo am siag nôl, a dyn ni'n mynd i gwasgu nôl yn ara bach. Ni'n ymestyn mas tu blaen y corff. A barod, dyn ni'n mynd i fynd ar dwylo reit rownd i gwylod y cefn a gwasgu'r peneliniau yn y dati gilydd. Dal i anadlu neis a rhyddhau. Da iawn. Rolio'r sgwyddau yn ôl unwaith to. A dyn ni'n mynd i fynd lawr i'r ochr chwith. A dyn ni'n mynd i ddal trwy hyn tymed bach. A ni'n ymestyn mas y cyhyrau ar ochr y corff. A'r un peth ar y dechrau, newch siŵr bod chi ddim yn pwyso ymlaen, bod chi ddim yn goleddu am nôl lawr i'r ochr. Dal i anadlu neis, lan yn i'r canol, a lawr yn i'r ochr dde. Anadlu mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg.
a nôl lan i'r canol â ni. Barod, da ni'n mynd i symud y trad neu unwaith to. A beth ni'n mynd i wneud yw cau ac agor y bysedd. Amser ni'n agor y bysedd, really mestyn nhw mas mor bell ag ewl, da chi. A cau ac ymestyn. Ac unwaith to, cau ac ymestyn. A barod, da ni'n mynd i ddechrau troi'r garddwn rownd. Mewn ag mewn cylch. Cadw trad i symud, yn nadlu neis, a nôl ar garddwn y ffordd arall. Ac ymlacio y dwylo yna. Barod, trad, lled bach neis, a ni'n mynd nôl i pwmpo yr heels yna. Un ar y tro, codi nhw off y llawr. A tra bod ni'n neud yna, da ni'n mynd i ddod â un fraich dros y ffrynt a ymestyn mas y cyhyrau yn yr ysgwydd. Yn nadlu neis. A gadael i fynd. Yr un peth ar ochr arall, dod ar fraich gros ac ymestyn mas y cyhyrau yn yr ysgwydd arall. I dal i gadw'r trad neu symud. Yn arafach. Barod, sgwyddau nôl, wedi ymlacio neis, dwylo ar yr hips yna, a dwi'n mynd i cymeryd un cam mlaen, a dwi'n mynd i iste nôl mewn i'r stretch yma. Nawr tro hyn, fi'n mynd i trial dod yn rhad lan ato fi, jyst i wneud siŵr bod fi yn teimlo ni'n ymestyn y cyhyrau yna. Yn nadlu neis, mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. Dalwch e, 3, 2, 1, a rhyddhau. Da iawn, cymerwch cwpl o gamau. Ar un peth ar ochr arall, da ni'n cymeryd un cam lan, iste nôl mewn i'r stretch yma, a to, os ydych chi gallu gwneud e, dod ar trad lan ato chi, i wneud siŵr bod ni yn teimlo ni'n ymestyn y cyhyrau yna. Chi'n edrych yn ddaw fan hyn, cofiwch. Yn nadlu neis. A rhyddhau. Da iawn, cwpl o gamu bach to. Fi'n mynd i troi'r ochr nawr i chi weld beth ni'n neud. Dwylo ar y hips to, a tro hyn ni'n mynd i camu nôl. Pwyso mewn i'r trod blaen yna. Neud siŵr bod yr heel yna ar y llawr. A da ni'n stretcho mas y cyhyrau yna yn y caff. Nadlu neis, cofiwch. Mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. A rhyddhau. Cwpl gamer, yr un peth y drod arall, da ni'n camu nôl, pwyso mlaen. So mae'r sgwyddau nôl, da fi, mae'r hips mlaen. Mae'r trad ar y llawr, da ni'n gwthio mewn i'r heel yna ar y trod cefn, i ni cael teimlo ni'n ymestyn y cyhyrau yna. Dal i anadlu mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. A rhyddhau, da iawn. Reit, meist ymestyn y cyhyrau, tu blaen y coesau. Nawr, dalwch yn sôn i cefn y soffa, neu cwpwrth neu rhywbeth i wneud hyn, okay? So, ni just yn codi'r gos yna lan. Aros neis syth, so mae'r sgwyddau nôl, bwtwm bola wedi tynnu mewn, yn nadlu neis. Ni'n anadlu mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. A da ni'n rhyddhau. Nawr ni moyn troi'r bigwr yn y chwbl. A nôl y ffordd arall. A trod lawr. Cwpl o gamau bach te. Ni'n mynd i wneud gwmws ar un peth dy'r gos arall. So ni'n codi lan. Eto, aros neis y syth. Anadlu mewn trwy'r troen, mas drwy'r ceg, sgwyddau yn ôl,
A rhyddhau. Cofiwch to, mae eisiau ni troi'r bigwr neu'n rownd. A nôl ag i'r ffordd arall. A lawr. Nawr te trad, lled sgwyddau, roliwch y sgwyddau yn ôl, ni'n aros yn tal. A barod, ni'n mynd i concentrato arno anadlu ni. So ni'n mynd i anadlu ddwfwn mewn trwy'r trwyn, mas trwy'r ceg. Barod? Anadlu'n ddwfwn mewn trwy'r trwyn. A rhyddhau mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r trwyn. Mas trwy'r ceg. Un bach arall i fe, anadlu mewn trwy'r trwyn. A rhyddhau yn ara bach, mas trwy'r ceg. Dewch i ni siglo'r coesau yn y tymed bach. Sigrau'r breichiau. A ffantastig, ni wedi gorffen. Da iawn chi. So, triwch wneud hyn, chymod, dwywaith yr wythnos, yr amserau o'ch chi arfer do mewn i weld fi yn Llambed. Beth am wneud yr amserau ni, so bod chi dal i cael rwtîn fach neis. Diolch yn fawr iawn am ymuno dy fi. Cadwch yn saff pawb, a welai chi to cyn hir. Ta-ra!